Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama Rameria Alagan. Kali ini kita akan buat tutorial konektor masker bunga dari Kristal Ceko. Diikutin ya. Bahan-bahan yang digunakan ada kristal ceko, diamond periosa yang besar, ada juga kristal ceko yang 3 mm, ada kokot udang, ada diamond yang paling kecil, kemudian ada senar, ada gunting sebagai alatnya. Oke. Pertama kita potong senarnya sekitar 50 cm, kemudian kita gunting dengan posisi dilipat seperti di video. Kita masukkan diamond yang kecil, kemudian kita ambil satu sisinya, kita masukkan senarnya yang sebelah kiri. Lanjut dengan kita masukkan kristal ceko 3 mm ke sebelah kiri, tali sebelah kiri sebanyak 4. Kemudian dilanjutkan kristal ceko 10 mm ke sebelah kanan, tali yang sebelah kanan. Ditutup seperti ini ya teman-teman. Kemudian ditutup dengan diamond yang kecil. Kemudian diisi sebelah kiri. Yang sebelah kiri talinya kita isi lagi dengan kristal ceko sebanyak 4. Kemudian yang sebelah kanan juga diisi kristal ceko yang 10 mm, ditutup lagi dengan diamond yang kecil. Begitu dilakukan sampai dia ada 6 diamond yang 10 mm. Setelah kristal ceko 5 yang 10 mm, lanjut yang ke-6, tidak ditutup dengan diamond kecil, tapi disambung ke diamond yang pertama dengan cara seperti di video. Tali yang satunya ke atas kita masukkan ke bawah biar sama-sama dia di posisi di bawah seperti di video. Kemudian kita tarik tali biar ketat, talinya ditarik supaya ketat, kemudian diikat. Posisi ikatan itu ada di bawah, bagian bawah. Ini bagian atas, ini bagian bawahnya. Kemudian kita ikat. Kita ikatnya
kuat sampai 3 kali ikatan atau 4 kali juga boleh, sambil ditarik kuat, tapi jangan terlalu kuat nanti putus ya. Seperti itu ya teman-teman, posisinya di bawah, jangan di atas. Kemudian kita gunting. Ini kita buat sebanyak 5 sesuai dengan kebutuhan kita ya. Konektor yang kita pakai atau yang kita buat panjang, kita buat sebanyak yang kita inginkan. Kemudian kita lanjut dengan menyatukannya. Kita ambil senarnya sepanjang kurang lebih 30 cm. Kemudian kita potong, kita lipat juga seperti di awal kita buat. Kita lipat seperti di video. Ujungnya kita masukkan kokot. 1 kokot kita masukkan, kokot udangnya. Cara masukkannya seperti di video ya teman-teman. Disilangkan talinya, kemudian disilang lagi biar lebih kuat. Nah, seperti itu ya teman-teman. Kemudian kita ambil ujung talinya, kita masukkan kristal Ceko 3 mm, 2 sebelah kanan dan 2 di sebelah kiri. Kita tutup dengan diamond yang kecil. Caranya seperti di video. Nah, hasilnya seperti itu. Jangan salah ya diamondnya, karena nanti kalau terbalik dia kita buka awal jadi susah. Ini masukkan lagi kanan 2 cekonya, di kiri 2, di kanan 2, ditutup dengan diamond lagi. Begitu sampai 4 diamond. Kemudian kita ambil ujungnya, isi 1 ceko kiri dan isi 1 ceko kanan. Kemudian kita balikkan posisinya biar lebih gampang atau mudah memasukkan talinya ke rangkaian yang sudah jadi. Ya seperti itu ya teman-teman. Dia disilangkan. Ditarik, lanjut dimasukkan, nah seperti itu. Lanjut dimasukkan ke ceko yang besar, 1 aja. Talinya kita tarik, kita masukkan ke depan. Kita masukkan ke depan dengan posisi seperti di video. Lanjut kita isi dengan diamond yang besar, 1 buah diamond yang besar. Caranya seperti di video. Nah seperti itu. Kemudian talinya kita masukkan, biar lebih gampang kita masukkan dulu ke bawah. Kita masukkan seperti itu. Nah talinya seperti itu ya teman-teman. Kita masukkan ke ceko yang besar 1. Yang kirinya juga seperti itu, dimasukkan ke ceko yang besar 1 dalam posisi silang. Kemudian masukkan ke ceko yang kecil 1-1, masing-masing 1 dalam posisi tali masih bersilang.
kemudian dilanjutkan ke rangkaian yang kedua. Posisi depan dibalik menjadi posisi belakang, karena dengan posisi belakang kita lebih mudah memasukkan talinya. Ambil satu ceko yang kecil, masukkan seperti yang tadi juga ya teman-teman cara kerjanya. Nah, seperti itu sambungannya. Lanjutkan, masukkan ke ceko yang besar satu, ceko yang kiri juga satu, kemudian talinya pindahkan ke bagian depan. Nah, seperti itu, pindahkan ke depan. Lanjut isi dengan diamond besar. Oke, jangan lupa ya teman-teman, subscribe, like, komen, dan share. Terima kasih. Nah, ujung tali dipindahkan ke belakang untuk memudahkan kita memasukkan ujung talinya. Kita masukkan ke ceko yang kanan dan yang kiri juga. Yang besar ya cekonya. Seperti itu ya teman-teman. Lanjut terus sampai semua rangkaian selesai. Nah, seperti ini ya teman-teman, udah jadi. Untuk talinya kanan dan kiri sama. Masukkan cekonya satu kanan satu kiri, ditutup diamond. Lanjut masukkan ceko yang kecilnya lagi, kanan 2 kiri 2. Begitu yang dilakukan seperti tali yang sebelumnya sudah kita kerjakan. Terakhir masukkan ceko yang ditutup dengan memasukkan kokot udangnya. Jangan terbalik ya teman-teman. Cara menyilang, lanjut disilangkan lagi seperti di video. Kemudian diikat dengan kuat, jangan terlalu kuat kali nariknya karena nanti putus. Oke teman-teman, udah selesai. Semoga bermanfaat. Sampai ketemu di lain waktu. Assalamualaikum.